पर तुम ही दया करो। तुम बिन हमारा कौन है, दुर्बलता दीनता करो। तुम बिन हमारा कौन है। ॐ यां मेधां देवगणाः पितरश्चोपासते, तया मामद्य मेधयाग्ने मेधाविनं कुरु। ॐ शम्। Nou bann frer e ser, nou pe salie zot tou, namaste zot tou. Ankor enn fwa, nou pe swet zot labienveni ver sa emision ki nou pe fer a lokazion de Shravan Mas. Nou pe propaz bann mesaz ki trouv dan Vedas. E kifer? Parski nou devwar, antan ki kan nou pe kone ki, vwala, imin so devwar se kwa? Ki so bi? Ki so lanbision? Li inportan zordi dan lasosiete. Parski parfwa, nou dir, be, personn zame pa ti montre nou. Me, ou kone, li kapav. Parski nou pa tou dimoun, li pa savan. Nou aprann, nou vini, nou kapav fer erer, nou kapav, nou fer erer, li arive sa. Me kan nou fer erer, me nou bizin sey pa repet sa bann erer la. Parski normalman, si nou pou kontigne fer erer, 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 ale, nou kone nou fer bann erer, me nou kontigne fer sa mem bann erer la, be li pet dan lavi. Parski antan ki imin, Bondie, mwa, mo fek dir sa mantra la, Yam medham devagana pitarasopasate taya mamadhya medhayagne medhavinam kuru. Li dir, nou priye, nou priye la, Bondie, kifer? Se kwa nou demann li? Nou pa demann li larzan. Nou pa demann, se pa li fer ditour a nou prosin ki nou fer kiksoz ki pa bizin fer avek nou. Me nou demann Bondie lespri. E lespri, sa lespri la ki tou nou bann anset, nou bann gran personn, nou bann personn saz, nou bann rishi mouni, ki adopte sa bann lespri la, kifer? Parski nou, nou bizin al ver nou bi. Nou bi de lavi, nou bizin amenn sa atma la ki dan nou lekor, nou amenn li ver so destinasion. Me dan lantant de nou bi ki nou bizin arive, parfwa nou pa kone ki nou pe fer. Kouma nou finn koze lor karma. E vwala, li'nn dir ou, "Swayam vadis-tanvam kalpayasva swayam yajasva swayam jushasva mahima te anyena sannase." Dir ou, nou bizin, nou fer nou bann karma, bann aksion, rapidman. Rapidman, mo pe dir, avek tou bann prinsip ki bizin adopte, nou al dan proper channel, dan bon semin, parski letan pa atann nou. Li dir ou, "Swayam vadis-tanvam kalpayasva", nou bizin, parey kouma li dir, vaj, enn zwazo. Li, sa rapidite ki li ena la, pou fer so bann karma, nou osi nou bizin adopte sa bann prinsip la. Parski kouma mo'nn dir, letan, zour ki nou ne, nou tou nou panse ki nou pe grandi. Me nou bliye, nou pa pe grandi. Sa lekor la inn grandi pandan 25 an, me laz de 25 an, apre 25 an, nou lekor pa grandi, me plito, depi nou ne, nou lavi koumans diminie. Nou lavi koumans diminie segonn par segonn, zour par zour. E sa ki nou pa sey konpran li. Si zour nou konpran li, nou koumans fer nou bann travay ki bizin. Parski ou letan pe ale. Parey kouma enn zanfan finn al dan enn sant de lexame, li gagn 3 er tan pou fer so lexame, so papie, me li al asize, li dir, "Non, ena 3 er tan, ena boukou letan, me mo asize," krwaz lebra, li asize, swa li get par isi, get lot kote. Me letan la pe ale, sakenn segonn pe diminie ladan. E kan li diminie, di moman dernie ler, aster li pe koumans fer, kan laklos pre pou sone, e kan laklos, normalman, kan inn ariv so letan, letan inn termine, laklos inn sone, invizileter dir, "Pens down and get lost," ou bizin sorti. Parski ou letan inn termine. Dir, "Non, be mwa, kanmem enn 15 minit, 20 minit apre mo vini, be ou bizin donn mwa, allocate mwa sa letan la." Non. Ou lavi, li, otan ki mo'nn gagne, otan li fini, ou bizin ale. Savedir, nou bizin kit sa lekor la, sa moman la, sa plas la osi. Samem ki'nn dir ou, dapre sa letan ki ou finn gagne la, ou profit sa letan la pou fer ou bann karma, bann aksion, bann bon travay. E li dir, "Oh, svayam vadhisthanvam, kalpayasva, svayam yajasva, svayam jushasva." Ou mem ki bizin fer ou travay, pa lot dimoun. Ou kapav nou pe fer enn travay, wi, sa, seki pe fer, li, li so devwar, so travay sa. Ou bizin fer ou travay. Sakenn enn imin, li ena so travay, li bizin fer. Parey kouma enn papa dan enn lakaz, li ena so travay, so rol antan ki enn papa, li, li bizin fer so rol kom papa. Mama, li fer so rol kouma mama. Zanfan bizin fer so rol kouma zanfan. Sakenn ena so devwar, sakenn ena so rol. Me nou osi dan lavi, nou bizin konn amenn nou rol, nou bizin konn amenn nou, fer nou travay. Isi, bon, sa ki li dir ou, svayam yajasva, svayam jushasva. Se nou ki bizin fer nou travay. Parey kouma si mo'nn gagn fin, pa mo mama pou manze, pa mo papa pou manze, pa mo kamarad pou manze. Wi, li kapav manze, me li pe manze zis pou li ranpli so vant. Mwa, mo bizin pou ranpli mo vant, se mwa ki bizin manze. E normalman, kan mo fer enn travay, kan mo pe fer enn travay, li dir ou ladan ki sa, svayam yajasva, svayam jushasva, mahima te anyena sannase. Tou bann travay ki mo pe fer, sirtou bann bon travay ki mo fer, wi, dan enn dimoun kan li fer bann kiksoz, li ramas larzan, li ena bann zeritie ki li ramase bann eritaz, bann fami, bann zanfan kapav parti prenan dedan. Dan larzan, dan leritaz ki ena, li kapav vinn enn eritie. Me zame enn dimoun pa kapav vinn eritie sa bann aksion ki ou'nn fer la. Si mo'nn fer enn move aksion, se mwa ki mo bizin pran sa. Si mo'nn fer bon aksion, se mwa ki bizin fer sa. Me personn napa pou kapav kokin ou bann bon aksion ki ou'nn fer. Sa, li res pou ou. Ninport kot sa ou ale, ninport konbien nesans ou pran, sa li res pou ou. Se sa ki inportan. Sa ki inportan ki nou sey konpran li. Se nou kapav partaz nou dibien, nou kapav partaz nou larzan, me bann bon aksion ki ou'nn fer la, pena personn ki pa kapav parti prenan dedan. Me nou mesaz zordi, vwala, li la, ki sa verse ki nou dir la, normalman, nou, nou bizin sey konpran li, kan nou pe fer bann travay, bon travay, personn. Parey kouma sa ledikasion ki nou ena la. Dimoun kapav kokin ou larzan, li kapav kokin ou dibien, me sa ledikasion, sa lakonesans ki mo ena dan mo lespri, pena enn dokter osi kapav tire li, me li ti kapav fer operasion tir mo lespri, sa lakonesans ki mo ena la, li ti kapav pran li, me non. Sa li res pou momem. Tan ki mo la, li pou ar mwa, mo mor, li pou fini avek momem. Sinon, koumsa, ti ena bel, bel intelektiel, nou ti kapav fer operasion so lespri, nou ti kapav fini pran li, lakonesans ki ti ena, me personn pa pou kapav fer sa, pa pou kapav partaz lakonesans ki li dan mo lespri. Mo kapav pe partaz li koumsa verbalman, mo kapav dir li, wi, sa bon, sa pa bon, me seki mwa mo finn ena, mo'nn ramase dan mo lespri, pena personn kapav kokin. Vwala, misie, madam, avek sesi, mo pou termine, avek seki mo finn dir, nou tou, nou responsab pou nou lavi personel, pou nou konpreansion, pou nou bon semin, e mo swete ki de mintnan, zot sey konpran li enn tipe, zot sey koriz zot inpe, si nou, nou fer bann kiksoz ki pa bizin fer, nou amenn nou lavi konvenableman, korekteman, e pou nou atenn nou bi. Mersi ankor enn fwa. Om Shanti, Shanti, Shanti.